Laga tur kos atras. Drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan. Siña mi di bo santidat, mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi. Sí, mi ke tene nos tur bisa manera Zakeo. Manera Zakeo. Lo mi ke subi. Lo mi ke subi. Mas haltu ku mi por. Mas haltu ku mi por. Mi ke mira bo. Mi ke mira. Anhelá pa bo so. Anhelá pa bo so. I hala bo atenshon pa mi. Mi tin mester di bo, Señor. Mi tin mester di bo, mi Tata. Mi ta chikitu, mi sa. Ta chikitu, mi Duna mi bo pas. Duna mi bo Mi kier laga te laster un kos atras. I ta p'esei nos ta bisa, Señor, drenta den nos kas awanochi. Drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat. Mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un drenta den mi kas trobe, drenta den mi kas. Mi ke tende e kongregashon kanta Drenta den mi kas. Sa ke pa Señor ta huntu ku nos awanochi? Mi no ta sinti el. Mi ke tende Drenta den mi kas. Drenta den mi kas. Oké? Drenta den mi kas. Amen. Sana tur. Siña mi di bo santidat. Señor, nos ta stima abo so, pasobra abo ta mi gran amor. Hasi un milagro den mi. Hasi un milagro den mi. Hasi un milager den mi. Hasi un milager den mi, Señor. Hasi un milager den mi. Oh, hasi un milager. Hasi un milager den mi. Hasi un milager den mi. Sigur ku Señor den nos kas awenochi úniko kaminda ku nos por bai ta dilanti. Ni maske den kiko ku nos ta, pero ku Señor ta dilanti nos lo bai. P'esei ban padilanti. Anto pa esnan ku no sa e moveshon di e kantika, e kantika tin un moveshon kuné kada bes ku nos bisa ban padilanti nos hasi asina aki. Nos ta ban dilanti, nos por sinti ku nos ta ban dilanti. Nos por invita praise team. Ban dilanti, ok? Dus, ban pa dilanti, paso mi sa ki ta spera na final. Sigui dilanti. Ta kla pa kuminsá? Ta mas fásil. Ta mas fásil kere ku ta imposibel. Mira patras i bira lomba ku lanta riba sigui bai. Ta mas fásil entregá i stòp di lucha ora ku duda bisa bo ku sigur bo ta logr'é. Pero Ora bo kòrda ku Dios ta esun ku a hasi bo e yamada i manda no entregá i bo por bisa. Nos ta bisa. Ban padilanti, paso mi sa ki ta spera na final. Sigui dilanti, paso mas grandi ta esun ku ta ku nos. I mientras tanto, aunke difísil ta e kaminda pa kana, Dios lo warda nos, E lo guia nos, pa mas ayá konkistá. Ta mas fásil kere ku ta imposibel. Mira patras i bira lomba ku lanta riba sigui bai. Ta mas fásil. Ta mas fásil entregá i stòp di lucha. Ora ku duda bisa bo ku sigur bo ta logr'é. Pero ora bo kòrda ku Ora bo kòrda ku Dios ta esun ku a hasi bo e yamada i manda i manda no entregá i lo bo bisa por bisa. Ban padilanti. Padilanti, paso mi sa ki ta spera na Sigui dilanti. Dilanti, paso mas grandi ta esun ku ta ku nos. I mientras tanto, aunke difísil ta e kaminda pa kana, Dios lo warda nos, E lo guia nos. Ban padilanti. Ban padilanti, paso mi sa ki ta spera na final. Sigui dilanti. Dilanti, Paso mas grandi. ta esun I mientras tanto, I mientras tanto, aunke aunke difísil, difísil ta e kaminda pa kana, Dios lo warda nos, E lo guia nos. Ban padilanti. Ban padilanti, paso mi sa ki ta spera na final. Sigui dilanti, paso mas grandi ta esun ku ta ku nos. I mientras tanto, aunke difísil ta e kaminda pa kana, Dios lo warda nos, E lo guia nos. Dios lo warda nos. Dios lo warda nos. Dios lo warda nos. E lo guia nos. E lo guia nos. Dios lo warda nos. Dios lo warda nos. E lo guia nos. E lo guia nos. Dios lo warda nos. E lo guia nos. Pa mas ayá konkistá. Pa mas ayá. Pa mas ayá konkistá. Pa mas ayá konkistá. Nos último kantika awe nochi, mi ke pidi nos tur lanta para i nos ban adorá Señor awe nochi bis'Ele bo meresé tur e gloria. Nos ke pidi nos kada un pa lanta para asina nos por kanta e kanshon aki. Sinti bo liber. kos mará, e no ta den un bòks. Si bo ke hisa bo man, hisa bo man. Bo ke sera bo wowo, hasi manera bo ta hasi orashon, hasi loke abo ta sinti, oke? Bo merece gloria y e honra. Ku nos man alsá na bo, Señor. Ku nos man alsá na bo, Señor. Nos ta adorá Bo merece e gloria Merece gloria y e honra. y e honra. Ku nos man alsá na bo, Señor. Nos ta adorá bo so. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Bo merece e gloria. Merece gloria. Korda tur lokual Hesus a hasi pa bo i asta ku bo ta akinan awe nochi. Dus halsa bo man awe, bis'Ele, nos ta adorá e so. Paso e merece. Ok, bo merece e gloria i e honra. Ku nos mannan halsá na bo, o Señor, nos ta adorá abo so i abo so. Grandi bo ta, bis'Ele awe nochi. Bo ta un hasidor di milager. Amen. No tin niun manera bo. Manera bo. Niun manera bo, Señor. Manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Mi ta duna bo gloria, mi ta duna bo honra, duna bo alabansa. Bo ta digno, oh Señor. Mi ta duna bo gloria, mi ta duna bo honra, duna bo alabansa. Bo ta digno, Señor. Bo ta hasidó di milager, bo ta hasidó di milager. I no tin niun, i niun, i niun manera nos Dios. Bo ta kere esei awe nochi? Pues kant'é pa mi tende. Grandi bo ta. Amen. Bo ta hasidó di milager. I no tin niun manera bo, Señor. No tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo. Mi ke tende bosnan. Niun Grandi bo ta. Bo ta hasidó, no tin niun manera bo. Amen. Niun manera bo, Señor. Bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Niun manera bo. Manera bo, Señor. Niun manera. nos awe nochi. Sí. Un aplauso mas pa e praise team. Increíbel. Increíbel pero berdad. Te ora bo ta pensa ora nos ta bayendo cielo con lo ta den e canto ey. E ta bisa Señor ta bin cu grito y cu bos di arcangel. Pero e redeminan ta bay canta un cantica ke angelnan no sa. Increíbel. Anto e ora ei mi tambe lo ta meimei di nan kantando. Abo lo ta ei? Ban pa bai! Rumannan den Kristu, asta mi ke bisa bo un kos, mi ta anunsiá un kos sin fecha ku mi ke asta uni den e konsierto ku Pastor Brown ku Cheryl Francisca. Mi ke uni ku nan. Awor mi no por duna e fecha pasobra e ora ei mi kasá no ta bin servisio. E ta bin. Pasobra e sa ke koe ta bai kompleto. Bon bini rumannan den e kas di Señor. Nos ta kontento ku nos por tei awenochi un biaha mas pa nos por disfrutá di e bendishonnan di Dios. Mi tin sigur ku tin hendenan ku tabata tei ayera a risibí un parti na nan bendishon, pero Señor Dios semper ta warda pa e último dia e disidí di deramá e bendishon riba kada un di nos. Prepará pa bo bendishon, wak pa bo no falta niun dia, semper invitá un hende pa bo ta hunto kuné pa e bendishon di Señor Dios. Den kualker programa, kualke momentu ta bon pa nos yama Dios su presensia. I a yega e momentu ku nos ta bay resa un ratu, un dje bon maneranan ta laga nos por lanta para pa tur esnan ku por para riba nan pianan pa nos por yama Dios su presensia meimei di nos. Nos ta resa, Señor Dios, nos ta yama Bo danki kon Bo a spar nos bida un biaha mas. Awe ta dia number dos ku nos a bini den e programa ki Tata Santo sperando riba e promesanan ku Bo duna nos den Bo Palabra. Nos ta pidi Bo pa Bo bendishoná nos kada un ku a bini awe nochi. Señor Dios, tin di nos ku a bini kinan nan bai landa nos kas kisas bruá pa nos por yega na tempu. Mi tin sigur, Señor Dios, ku tin hendenan meimei di nos ku ta malu tambe. Tambe siguramente tin hendenan ku tin super nesesidat awenochi akinan presente, pero nan a bini tòg pa nan por bin tende Bo palabra. Nos ta pidi Bo, Señor Dios, akudí serka kada un dje kurason ei. Hendenan ku ta pèrdè amor, ku pèrdè, ku ta tristu Meimei di nos, mi sa sigur ku tin hendenan ku ta tristu ku a pèrdè miembronan di nan famianan, pero nan a yega ki nan pasobra den bo tin speransa di konsuelo. Djis aki ratu nos ta skucha bo palabra, Señor Dios, nos ta pidi bo por fabor bendishoná bo palabra grandemente, hasi ku bo palabra awenochi por ta penetrante i duna fruta pa salbashon di nos kada un. Nos ta roga bo den e nòmber di Hesus. Amen. Amen i amen. Laga nos sinta. Nos ta bay scucha un special dje sigui rato di ruman Quincy Martina. Loke mi ke bisa bo hunta kesey awe nochi nos lo no ta bay tin ofrenda. Ayera nos a cuebo fe base, pidi bo ofrenda pura pura y ba coba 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 tira un tiki, pero awor ki ta djarason atrobe nos ta bay cue un ofrenda. Anto e ora cada hende tin chance fer di trese nan ofrenda pa Señor. Ok, un ofrenda bon di amor. Nos tin kada hende, mi ta kalkulá aña nan papel di orashon ya kaba, skirbi bo petishon di orashon djirba dje, pasobra djis djis aki rato tambe tin e orashon speshal. Skibi i skibi i skibi. Si e papel ku bo haña pa skibi petishon di orashon ta chikitu, kuminsá skibi na kas. Skibi bo skrift. Bolte bo blachi, bo avir, type, pidi Dios, yama danki, pero pidi Dios tur kos. Dios no ta komprende niun idioma te idioma di bo kurason. Señor Dios, por favor, bo por yuda mi e luna ki pa mi debenan mi ta keda bashí. Yuda, no bisa nuende. Mi kasá ke bai laga mi, Señor Dios, por favor, bo por yuda mi pa bin bèk? Skibié. Na e momentonan ke nos ta invitá, Quincy bini dilanti den e nòmber di Señor. Pa deleitá nos ku un kantika speshal. Bendishon. Un nomber tin riba tur nomber, precioso nomber pa mi. E so ta digno di alabansa i dor di dje mi ta libra. Su nomber ta Hesus, oh mi stim'Ele, esun ku a duna su mes pa mi, i dor di su amor inkomparabel lo mi por biba p'eternidat. Su nomber ta trece speransa y tambe paz den afliccion ora mi ta sin amor y so su gran presencia te pa mi. Su nomber ta Hesus, oh mi stim'Ele, esun ku a duna su mes pa mi, i dor di su amor inkomparabel Lo mi por biba pa eternidad. Alab'é, gran Hesus. Alab'é. Nos, nos Rey. I un dia lo mi yega shelu, kaminda tin goso eternal i finalmente mira Hesus i alab'é pa eternidat. Su nomber ta Hesus, oh mi stim'Ele, esun ku a duna su mes pa mi. Dor di su amor incomparabel lo mi por biba pa eternidad. Excelente Dios ta, glorioso bo ta, maravioso Dios ta. Alabá nos Rey. Amen. Señor, Señor Hesus, sa ta dikon bo ta akinan awenochi. Loke ta pasa ta ku bo a realisá ku bo tin un problema ku bo mes no por solushoná. I awenochi bo a bini pa Hesu-Kristu por solushoná e problema ei pa abo. Awenochi nos ta bai drenta den un momentu sumamente speshal. E momentu ku Hesus ta bai aktua na bo fabor. E guereronan di orashon ta bini dilanti. Bo a risibí bo papelito kaminda bo por yena bo petishon di orashon. Bo tin e oportunidat speshal awenochi pa bini dilanti ku bo petishon di orashon i tira bo petishon den e kaha di orashon. I huntu ku e guereronan di orashon awenochi, mi ta bai resa pa Señor Hesus hasi pa bo loke abo no por hasi pa bo mes. Awenochi e promesa ta keda den Deuteronomionan kapítulo 28. Nos ta bai lesa versíkulo unu te ku versíkulo 12. Deuteronomionan kapítulo 28, versíkulo unu te ku versíkulo 12. Bo por les'é huntu ku mi riba e pantaya. I na final, ora nos kabi lesa e petishon, e promesa, bo por bini dilanti i tira bo petishon den e kaha di orashon. I e guereronan di orashon huntu ku mi lo hasi un orashon spesial pa bo awenochi. E versíkulo di awenochi den Deuteronomionan kapítulo 28, versíkulo 1 en adelante ta bisa, Tende bon di Señor boso Dios. Señor boso Dios lo halsa boso. Tur e siguiente bendishonnan lo baha riba boso, bendishon lo baha riba boso den kunuku, bendishon lo baha riba boso yunan, bendishon lo baha riba boso fruta i riba boso pan, bendishon lo baha riba tur loke boso hasi. Si boso enemigunan ataká boso, Señor lo derotá nan. Bendishon di Señor lo ba riba tur boso trabou, lo e duna boso tur kos na abundansha, hopi yu i kosecha na abundante. Lo e habri shelu, su kamber di tesoro pa boso. Na tempu awaseru lo kai riba boso i su bendishon lo ba riba tur boso trabou. Boso lo duna préstamo na hopi, pero boso mes lo no tin nodi di hasi préstamo. Awe nochi nos ta bai resa speshalmente pa bo nesesidat finansiero. Kòrsou ta pasando den un horkan finansiero. I awe nochi bo tin oportunidat pa Señor Hesus por drenta den bo bida finansiero i aliviá bo. I segun ku nos praise team ta kanta e kantika, bo por bini dilanti pa bo haña alivio pa bo alma. Bini dilanti, segun nos praise team ta kanta. No tene miedu. Tin un lugá di kietut. O sí. Bini pa Señor Hesus hasi pa bo loke abo no por hasi pa bo mes. Den e kurason di Hesus e tin bo nòmber skirbí. Tin gratitut einanan. N'e kurason di Dios. Mañan ku Dios su poder bo no por pèrdè. Nos ta bai ta rezando pa tur esnan ku tin problema pa salú. Bo salú a bin ta kansa bo? Dòkternan no por yuda bo? Nos ta bai resa speshalmente pa Hesus sana bo. I mi tin un petishon speshal. Ora Señor solushoná bo problema finansiero, bin konta nos. Nos ta haña mas gana di resa e ora ei. N'e kurason di Dios tin un lugá di kietut. O sí, lo e bai aliviá bo bida finansiero, sostené bo, bendishoná bo asina tantu ku en bes di abo fia, abo lo ta esun ku ta fia na otronan. Señor lo laga bendishon basha riba bo trabou. Riba bo yunan, riba bo entrada i bo salida. Bin tuma pas, bo tin mester di dje. Bo ta aki nanan pasobra bo tin un problema ku bo mes no por solushoná. Awe nochi Hesus ta bai kumpli ku e palabranan dushi aki ku el a duna nos den su Palabra. O Kristu nos amigu, meskos e no ta kambia, eternamente meskos. Tene nos fiel i firme, Hesus. Tene nos fiel i firme. No laga nos bai. No wak yu hende rondó di bo. No tene bèrgwensa. Bin tira bo petishon di orashon. Hesus no ta kambia. Meskos ku el a hasié pa e pueblo di Israel den pasado, e tin poder ainda pa hasié pa bo awe den presente. Oh, mara nos por sa cuantu Dios ta deseá pa contestá nos oracionnan. N'e curason di Dios. N'e curason di Dios. Bo ta tendé ta bati. N'e curason di Dios. Mientras bo ta tira bo peticion, nos ta reza. Nos ta pidi e guerreronan di oracion awor pa wak e congregacion. Y cu bosnan mannan den laire bosnan ta yuda mi reza pa e pueblo di Dios. Cu nos cabesnan baha y nos wowonan cera. Señor Dios Todopoderoso, nos no ta digno awe nochi di bini den bo presencia. Pero Señor Hesus, nos no tin otro opcion. Tin un orkan di trouble financiero ta azotando nos pais. Azotando Kòrsou i kada un di nos su pòtmòni ta sintié. Señor Dios, hopi negoshinan i lugánan a sera aki na Kòrsou. Bo tabata presente ora bo a mira e mama i e tata ta yora pasobra nan no sa kon nan tin ku sigui alimentá nan yunan. Señor Hesus, Bo ta sinti nos tristesa den Bo kurason. Bo ta komprondé nos lágrimanan i Bo ta mira ku nos no tin pas den nos alma. Awe nochi nos a bini na Bo kurason i nos a tende Bo palabranan di promesa i di bendishon. Bo a primintí nos hopi siglonan pasá. Ku lo bo bendishoná nos, ku lo bo prosperá nos. I ta p'esei awe nochi nos ta rogá bo, Señor Hesus, fiel na bo nòmber manera bo ta, eternamente inkambiabel, bendishoná nos. Bendishoná nos ku bendishonnan di den laira. Bendishoná nos hogarnan. Bendishoná nos yunan. Bendishoná nos pòtmòninan. Bendishoná nos doñonan di trabou. Bendishoná e negoshi kaminda nos ta traha, e instansha i institutonan. Bendishoná nan. Señor Dios, nos ta pidi Bo tambe pa Bo bendishoná nos ku sabiduria pa sa kon handle nos budget familiar. Bendishoná nos kaminda Bo ta mira, Señor Dios, ku a skarsa. Kaminda e frishidèl, Señor Dios, a bira bashí. Kaminda e tanki di gasolin, Señor Dios, no tin pa yena. Kaminda e outo a daña i nos no tin pa drech'é. Señor Jesucristo, nos ta pidi Bo awe nochi pa e mamanan ku tin ku alimentá nan yunan i e tatanan ku tin mester di trabou pa Abo supli e gran nesesidat básiko aki. Permití ku di awe nochi ora nos sali for di aki den nos por tin e konvikshon ku Abo a skucha nos orashon i ku for di Bo kurason lo sali un kontesta faborabel. Di tal manera, Señor Dios, ku nos por tin un testimonio pa konta otronan ku ta pasando den e mesun trafat. Danki pa a skucha nos orashon. Danki pa a kontestá nos. Danki pa a bendishoná nos. Danki pa a duna nos e konvikshon ku nos orashon ya kaba aña kontesta, ta loke nos ta pidi i gradisí Bo den e poderoso nòmber di Señor Hesus. Amèn. Ku bon Dios por bendishoná nos, ku bon Dios por warda nos, ku bon Dios por duna nos e fe i e konfiansa pa sabi ku ainda e tin poder pa supli nos nesesidatnan i kontestá nos orashon. Danki, ay praise team. Un anuncio chiquito mas cu nos tin. Nos kier recorda rumannan cu parti patras, ora nan entrada, tin un box blauw cu preto. E box blauw ei ta special pa cada un cu tin un pregunta. Bo ta hay un papelito seke usher, bo ta skibi bo pregunta. Bo tin chens di skibi pregunta djawor aki te ku djaweps. Pasobra djasabra tin un seshon kaminda ta bay kontestá tur pregunta. Tur lokenan ku bo no a komprondé, tur lokenan ku bo ke sa, preguntanan ku bo a bin kuné den bo kabes, lo wòrdu kontestá djasabra. E ora ei te ku djaweps bo tin chèns di tira bo pregunta den e bòks ku tin ora bo ta drenta na bo man drechi. Ok? Aloa! Nos ta ei? Amen. Ok. Nes momentonan aki nos ta bai pa nos kantika tema. Nos kantika tema ku lo ta un bendishon pa nos kada un. Ah, ok. Tin un pelicula, no? Un video ta bay pasa djis prome cu e cantica tema. Pasa. Nos ta bibando den tempunan yen di desafio. Tur dia nos ta wòrdu saturá ku informashon, problemanan profeshonal, desafionan personal i espektativanan sin sentido. E kousantenan di strès di bida moderno ta hasié mas difísil pa mantené i desaroyá relashonnan saludabel. Esnan ku ta serka di nos nunka promé a parse di ta asina leu. I apesar ku hopi ta hasi nan bèst pa mantené stabilidat i un bida familiar fuerte, nan no sa kon pa optené esaki. Pero bo a yega di realisá ku ainda tin speransa pa forma relashonnan fuerte ku esnan rondó di bo, ku ainda bo por desaroyá un bida kontentu ku tin sentido? Ta nos responsabilidat pa ta e speransa di e hendenan. Laga nos ta parti di e movementu i trese speransa pa famianan awendia. Sí, awor a yega ora pa nos ban canta nos cantica tema. Mi kier a pidi cada un pa nos lanta para un bia mas, asina nos bai cant'e cu smak. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt you paid from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Mi ke eksaltá Hesus. Mi ke eksaltá Hesus. Mi ke eksaltá Hesus. Mi ke alabá su nòmber. Mi ke alabá su nòmber. Di niun manera Oh, di niun manera dje. Por transformá i salba. Fo'i shelu, Fo'i shelu el a desendé, pa paga e preis, te na krus el a bai, pa mi piká, i e krus te na graf, fo'i dje graf resusitá, mi ke eksaltá Hesus. Fo'i shelu el a desendé, pa paga e preis, Te na krus el a bai, pa mi piká, i e krus te na graf, fo'i dje graf resusitá, mi ke eksaltá Hesus. Mi ke eksaltá, Mi ke eksaltá, eksaltá Hesus. Mi ke eksaltá, Mi ke eksaltá Hesus. Atrobe mi ke eksaltá, Mi ke eksaltá, eksaltá Hesus. Mi ke eksaltá Hesus. Fo'i shelu, Fo'i shelu el a desendé, pa paga e preis, te na krus el a bai, pa mi piká, i krus te na graf, fo'i dje graf resusitá, mi ke eksaltá Hesus. Fo'i shelu, Fo'i shelu el a desendé, pa paga e preis, te na krus el a bai, pa mi piká, i krus te na Fo'i dje graf resusitá, mi ke eksaltá Hesus. Mi ke eksaltá Hesus, Mi ke eksaltá Hesus. Mi ke eksaltá Hesus. It's already on. Is this better one? They have. That one is better? That one they gave me for you. Okay, this is what happened. Thank you so much. Mandavi? Y'all are anointed. Y'all are anointed and appointed. God bless you. Thank you. Thank you. Thank you. Bon nochi. God bless you. God is good, and all the time. I'm going to sing a song that talks about how holy God is. Lord, you are so holy. If you don't like that microphone, you can use the one that your microphone is. Lord, you're holy. Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name. your name. As I look around and I see all the works that your hands have made, the awesomeness of you and how your love will never change. Where words cannot express what I feel inside. I can't describe your glory divine, but as a token of my love, this is what I'll do. I lift my hands and I'm gonna say, Lord, you're holy. Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name. Oh, Lord, Lord, you're holy. And we lift you up and magnify your name. There are not enough words that I can say to tell you how much I appreciate all the wonderful things you've given me, your loving kindness and your tender mercy. It's my desire to praise you, to tell you how much I love you. Lord, you're worthy of all the honor, and you're worthy of all the praise. I don't know how you could love me, how you could show me so much mercy. You didn't have to suffer and die for me way back on Calvary, but I just want to thank you. Lord, I want to thank you. God, I want to thank you, Lord. Thank you, Lord. You are wonderful, glorious, holy, and righteous, victorious, conqueror, triumphant and mighty, healer, deliverer, shield and defense, strong tower, and my best friend, omnipotent, omnipresent, soon coming King, Alpha, Omega, Lord of everything. You're holy, Lord, you're holy, Lord, you're holy. Oh, wonderful, glorious, holy and mighty, victorious. You're triumphant and mighty, healer, and you're my strong tower and my best friend, omnipotent, omnipresent, soon coming King, Alpha, Omega, Lord of everything. You're holy, you are holy, Lord, you're holy, holy. Lord, we lift you up in this place tonight. Holy, we honor you, Lord, tonight. Holy is your name. Holy, Lord, we worship you. God, we magnify you. Holy is your name. Thank you, Jesus. Do you feel the anointing tonight? Bo ta sinti e unshon awe nochi. The power of God is in this place. E poder di Dios ta den e lugá aki. And because you are in this place, I pasobra abo ta den e lugá aki. the blessing will be coming your way tonight. E bendishon ta bini den bo direkshon How many anochi. expect the miracle to happen? Kuantu ta ferwagt milager anochi? It won't happen unless you expect it to happen. No ta sosodé a ménos ku bo ta ferwagt. You can believe it and receive it, Bo por kere i risibié, or doubt and do without it. anto duda i keda sin hasié. Tonight I'm going to receive it in the name of Jesus. Amen. Anochi mi ta bai risibié den nòmber di Hesus, amèn. I want to encourage you tomorrow on 3ABN. Mi ta bai enkurashá bo ku mañan na 3ABN. They are, I want you to be praying for me, please. Mi ke bo ta resando pa mi, por fabor. They're broadcasting my program around the world tomorrow. Nan ta bai manda graba mi programa rònt mundu mañan, Dios ke. And they're broadcasting what we taped previously. Nan ta bai transmití lokual nos a graba previamente. Lord, fix it up. They want to broadcast it while I'm in Curacao. I nan lo ke transmití miéntras mi ta na Kòrsou. So tomorrow at 4 o'clock Mañan Dios ke 4 on 3ABN. na 3ABN. Now you can get 3ABN on online. Bo por hañ'é online bibu 3A is called 3abn.org. 3abn.org. Or you can download the 3ABN app on your phone. Òf bo por baha e app riba bo telefòn. Just go to your app store and just put in 3ABN. Bo ta bai na App Store, anto bo ta hinka 3ABN. You will get all the 3ABN channels. Anto bo ta haña tur e kanalnan di 3ABN. Also, you can get it on your television. Tambe Whatever na you- bo televishon. So I want you to pray for us because tomorrow my message on 3ABN is trying to help people who are in need around the world. Resa pa nos, pasobra mañan Dios ke mi mensahe na 3ABN ta pa yuda hendenan rònt mundu. So I am praying that you pray for me. Mi ta that God rezando do ku bo ta resa something pa in this mi, place. pa Dios hasi algu den e lugá aki. I want to first start saying praise to the praise team. Mi ke duna alabansa na e praise team. That praise team is anointed. May I have permission to take y'all back to the U.S. with me? E praise team ta ungí. Mi Awesome ke hiba boso musicians. bèk I mean, Merka they- ku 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 mi. Give them a hand, please. Duna un aplouso. These guys are under an anointing. The power of the Holy Ghost is in them. And when you have music that rich, it just fills your soul. Nan ta unshon di Spiritu Santu, nan ta ungí. Anto ora bo tin músika asina riku, e ta simplemente alimentá bo alma. Again, I want to thank my beautiful, lovely wife. Un bia mas, mi ke duna danki na mi esposa bunita. There was a word I learned today. Is it douchey? Ah, M'a siña un palabra awe, ku ta dushi. Douchey wife. Yes. Dushi esposa. So I'm going to say a lot of douchey to my baby. Anto, mi ta bai bisa hopi dushi na mi baby. She'll be here tomorrow night, her last night, and she's headed back to the U.S. E t'ei mañan anochi, ta su último anochi, despues e ta bai bèk So we're Merka. looking forward to her to sing tomorrow for us. Anto nos ta wak padilanti pa e kanta mañan anochi tambe. In the prayer room, in the back, Den kamber di orashon parti patras, na entrada. Before I come here, I stop there Promé ku mi bini aki, m'a stòp ei, m'a pasa eibanda. because I dare not get in the presence of God without being anointed. Mi no ta teme bini den presensia di Dios sin wòrdu ungí. This is not about me. E no ta tokante di ami. It's about Jesus. E ta tokante di Hesus. And Jesus alone. I Hesus so. And all the glory goes to I him. tur gloria ta bai pa E. So before I come in this room, I Promé stop ku in mi the den prayer room. kamber, mi ta bai na kamber di orashon. And they have that big jar there, and you drop your prayer in there, and it dissolves. Anto nan tin un un bol grandi, bo ta tira bo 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 petishon aden, anto e ta dirti. So if you got a prayer request tonight, Ke men si make bo tin un sure petishon di orashon, tomorrow you bring it in. I told trese you mañan anochi. we're going to be talking about finances also, and pray for your finances. I'm sure he prayed for the finances today. Nos ta bai pa toka di finansa, nos a resa pa finansa awe, nos ta bai pa di esei tambe. And if you need a breakthrough after this message, I'm going to say a special prayer for you. I si abo tin mester di un solushon despues di e mensahe aki, mi ta bai hasi un orashon spesial pa bo. Let us get started because we have no time to waste. Laga nos kuminsá, pasobra nos no tin tempu pa pèrdè. Gracious Father, I thank you. Tata grasioso, mi ta gradisí bo. I can do absolutely nothing without you. Mi no por hasi nada apsolutamente sin abo. Come into this room tonight. Bin den e kamber anochi. Show up and show out. Presentá i manifestá bo mes. And remind the devil that you are still in charge. I rekordá diabel ku abo ta na kontròl ketu bai. In the mighty name of Jesus, Den nòmber poderoso di Hesus. God's children said, I tur yunan di Dios ta bisa. Amen. Amèn. No time to waste. No tin tempu pa pèrdè. Today we're talking about don't stop praying. Awe ta bisa no stòp di resa. Will you turn to your neighbor on your right and your Bira na left? bo bisiña na man drechi bis'é. Tell them, don't stop praying. No stòp di resa. Don't stop praying. No stòp di resa. I was taken off from American Airlines, Mi tabata, mi ora ku ta baha for di American Airlines, going across the country. bayendo over di e pais. And when we took off, everything was going very nicely. Anto ora nos a lanta, tur kos tabata bai bunita. I said my prayer. M'a hasi mi orashon, I thank God for covering us as we travel. m'a gradisí Dios ku ta kompañá nos segun ku nos ta biaha. And I began to do some normal reading. Anto m'a kuminsá hasi algun lesamentu normal. But about halfway in that flight, Mas o ménos mitar kaminda riba e vuelo, something changed. Algu a kambia. It changed so that I found the plane shaking and rocking. El a kambia ku nos a sinti ku e avion tabata sagudí. I want you to know tonight some things will make you pray. Anto mi ta ke pa bo sa awe nochi tin sierto kos ku ta hasi bo resa. I saw the rich businessmen. M'a mira e hòmbernan riku di negoshi. They put down their computers and they start praying. Nan a buta nan komputador abou i kuminsá resa. I saw those pretty girls who, so pretty they didn't, couldn't pray, but they prayed that day. M'a mira tur mucha bunita ku no sa resa, pero e dia ei sí nan a resa. Sometimes God remind you that you ain't that pretty to pray. Tin bia Dios ta rekordá bo ku bo no ta dje bunita ei ku bo tin ku resa. And even the atheists, the ones that was cussing before, they said, Lord, have mercy. I asta e ateonan ku tabata zundra promé a bisa, Señor, tene miserikòrdia. But I noticed the person sitting next to me Mi a nota esun ku ta sinta banda di mi was still calm. Tabata trankil. He was actually just writing some stuff on his book and coloring some things he had. E tabata skirbiendo algu den su buki, e tabata kleur algun kos ku e tabatin. And when everybody was panicking, he was calm. I ora ku tur hende tabata den pániko, e tabata kalmo. When the plane landed, Ora ku e avion a aterisá, I asked him, I said, m'a puntr'é, How is it that you stay so calm Kon por ta ku abo a keda tan kalmo asina? In the storm. Den e tempestat. And he looked back at me and said, El a mira wak mi el a bisa, My daddy is the pilot. Mi tata ta e piloto. My daddy is the pilot. Mi tata ta e piloto. And he knows I'm back here. I e sa ku mi ta sinta aki tras. So it doesn't matter what I'm going through, I know he got my back. No ta importá kiko mi ta pasa, pero mi sa ku e ta kuida mi. I was a little embarrassed Mi tabata un tiki tin bèrgwensa. because not only I knew No solamente ami tabata sa what God could do, ku loke Dios por a hasi, but I didn't act like I knew who controlled the storm. pero mi no a aktua komo si fuera mi sa ken ta kontrolá e tempestat. See, his daddy controlled the plane, Su tata ta kontrolá e avion, but my daddy controlled the storm. pero mi tata ta kontrolá e tempestat. And you need to remember who's your daddy. Anto bo mester kòrda ken bo tata ta. He's able to speak to the storm. E ta kapas di papia na e tempestat. And say, peace be E ta bisa still. pas trankil. And he's able to speak into your life tonight. Anto e por papia den bo bida awe nochi. Whatever trouble you're going through, No importá e tròbel ku bo ta pasa den. Stand up with the one who's able to take you through it. Lanta para ku esun ku por pasa bo dor di dje. I believe tonight if he can take you to it, Mi ta kere si e por pasa bo i hiba bo na dje. Oh, Kòrsou, he'll take you Oh, through it. Kòrsou, e por pasa bo dor di dje. Can you say amen Bo tonight? bisa amèn awe nochi. These Bible scriptures, you need to have some scriptures to back up when you messing with the devil. Bo mester tin algun skrituranan pa back up ora diabel ta tende ku bo. You should understand everything that you do should be scriptorial. Bo mester komprondé tur kos ku bo ta hasi mester basá riba skritura. You should know why you pray. Bo mester sa pakiko bo ta resa. You should know what you should expect when you pray. Bo mester sa kiko di verwacht ora bo resa. See, God is a God of intelligence. Dios ta un Dios di inteligensia. And if you're just doing things out of formality, Si bo ta hasiendo kos simplemente dor di formalidat, you get very little results. bo ta haña resultadonan hopi abou. So if you want your prayers to be backed up with some emphasis, Si bo ke bo orashon wòrdu di backup ku énfasis, make sure you have a scripture to go with it. sòru ku bo tin skritura pa kompañ'é. Where I travel around the world, I take these scriptures with me. Ora mi biaha rònt mundu, mi ta hiba e Skritura huntu ku mi. 1 John 5 14 and 15 Promé says, Juan 4, 5, 4 i 5 ta bisa. This is the confidence we have Esaki ta e konfiansa ku nos tin. in approaching God. Den aserkando Dios. That if we ask anything, Ku si nos puntra, hallelujah, kiko ta? according to his will, Di akuerdo ku su boluntat, he hears us. E ta skucha nos. If you don't believe that tonight, you have to go back to the throne and try it again. Si bo no ta kere esei awe nochi, bo tin ku bai bèk na e trono, anto purba esaki atrobe. He said, if you know that he hears us, Anto e ta bisa, si bo sa ku e ta tende nos, whatever we ask, tur lokual ku nos pidi, we know that we have what we ask of him. nos sa ku nos tin lokual nos a pidi di dje. I'm crazy enough to believe that if I ask it in Jesus' name, Mi ta kere sufisiente pa kere ku loke mi pidi den nòmber di Hesus, he will come through every single time. e lo pasa dor di dje kada bia. Do you believe it tonight? Bo ta kere esei awe nochi? He said, come before God with confidence. E di, Dios ta un Dios di konfiansa. When my daughter comes and asks me for money, Ora mi yu muhé bini pidi mi pa sèn, she usually always know that daddy will. kasi sea kasi sigur tur bia e sa ku tata lo hasié. Based on what she done previously. Basá riba lokual el a hasi den pasado. She would not come asking me for money if she had not talked to me all month long. E no ta bin pidi mi sèn si henter luna e no a papia ku mi. Because if she called me and say, Daddy, can I have some money? Pasobra si e yama mi bisa tata mi por haña poko I would sèn. say, who is speaking? Anto mi ta bisa ta ken ta papia. I say, I don't recognize this voice. Mi n' ta rekonosé e bos akinan. I only recognize voice that I've heard within the 7-day period. Mi ta solamente mi ta rekonosé e bos ku mi a tende den periodo di shete dia. So usually she calls me a little more often and she says, Daddy, I love you. Anto p'esei e ta yama mi kada ratu e ta bisa tata mi ta stima bo. How you doing? Is everything okay? Kon ta bai? Tur kos ta bon? So by the time she get ready to ask me for the $5 she want, Anto ora ta tempu yega pa puntra mi pa e sinku dòler ku e mester. she's already got me feeling good. Ya ta hasi mi sinti bon. When you go before the Father, Ora bo bai dilanti e tata, you don't just go before him just as he's a sugar daddy. bo no ta bai su dilanti komo si fuera e ta un hende ku ta kla pa duna sèn. You go before him because you love him with all your heart. Bo ta bai serka dje pasobra bo ta stim'é ku henter bo kurason. He's not here to just to be someone to supply you with everything you want. E no ta un hende ku ta dispuesto pa supli nesesidat ku tur lokual ku bo He want a ke. relationship with you. E ke tin un relashon ku bo. I love this come from Patriarchs and Prophets say, those who are unwilling to forsake every sin. Mi ta gusta esaki di Spiritu di Profesia, esnan ku ta boluntario pa bandoná tur kos. Seek earnestly for God's I blessing. buska sinseramente pa e bendishonnan di Dios. Will not attain it. Lo no risibié. But all who will lay hold of God's promises. Pero tur ku lo kue tene promesanan di Dios. As Jacob did. I As Jacob, Jacob did. manera Jacob a hasi. Come on now, as Jacob did. Manera Jacob a hasi. Will succeed as he succeeded. Lo tin éksito meskos ku Jacob tabata tin éksito. See, when you lay hold of God's promises, Ora bo tene na e promesanan di Dios. God already have it in the program that you can win. Ya Dios tin den programa ku bo por gana. Because all his promises Paso tur su promesanan will get you through anything you going through. ta pasa bo dor di kualke kos bo ta pasando But den. the thing is, the devil don't want you to know the Pero kos promises. ku ta e diabel no ke pa bo sa e promesanan. Look what 2 Corinthians 1:20 says. Da 2 Korintio 1:20 ta bisa. For all the promises of God Pa tur e promesanan di Dios, in him are yes. den dje ta sí. Oh, you better get this. Bo tin ku haña esaki. For all the promises Paso tur e promesanan of God di Dios, in him den dje are Y-E-S, yes. ta sí, e sí. And in him, amen. I den dje, amèn. To the glory of God through us. Pa e gloria di Dios a traves di nos. He's saying that any promise that you can stand on. I di kualke promesa ku bo por para riba dje, When I was sick, I took a promise. I started going through the Bible and I found all the promises on healing. Ora mi tabata malu, m'a kuminsá buska promesa, bai Beibel, buska tur promesa riba sanashon. And the doctor had told me that I would be on insulin insulin the rest of my life. Dòkter di ku mi bo tin ku keda usa insulina sobrá di bo bida. But I know the doctor don't control my life. Pero mi sa ku dòkter no ta kontrolá mi bida. See, so many people they get locked into what the prognosis the doctor gives them. Hopi hende ta wòrdu será den lokual e dòkter a pronostiká. But my God is able to heal Pero tonight. mi Dios ta kapas pa sana awe nochi. He is a healer. E ta e sanador. He carry a pharmacy in the hem of his garment. E ta mi ta tene e zòm di su paña. So when he said all the promises are yes, Ora e bisa tur e promesanan ta sí, I start going through every promise that he talked about healing. m'a kuminsá pasa dor di tur e promesa ku ta papia tokante sanashon. And within 3 months, the diabetes that I had was I gone. den tres Oh luna, my diabetes God. ku mi tabatin a Thank you, disparsé. Jesus. Danki Jesus. Because I used the formula in the scriptures. Pasobra m'a usa e promesa den Skritura. There's power in God's word Tin tonight. poder den e palabra di Dios awe nochi. It says in 1 John 3:22, Den 1 Juan 2, 3, 22. and whatever we ask, I tur lokual ku nos pidi, oh, thank you, Lord. oh, danki Señor. Whatever we ask, Tur lokual ku nos pidi. I'm gonna make sure you understand that. Mi ke Whatever bo you komprondé. ask, Tur lokual ku bo pidi, you will receive abo lo risibí di dje. because we keep Pa what? sobra ku nos ta hasi kiko. We keep what? Nos ta warda kiko. We keep his Nos ta commandments. warda su mandamentunan. Now, I'm gonna go back over this. This is a Mi secret tin ku bolbe formula ripití. Esaki ta un that people fórmula miss sekreto. out. Ku hende ta faya. Whatever we ask, Tur lokual ku nos pidi, we receive of him. nos ta risibí di dje. And here goes the condition that you receive. Anto esaki ta e kondishon pa bo risibí. Because you Pa keep sobra, his bo ta ki commandments. warda su mandamentunan. People said the commandments were done away with. Hende ta bisa mandamentunan ya a wòrdu kitá. The devil trying to get rid of them, but they will always stand in the God's principle. Diabel ta purba kita nan, pero semper nan ta keda pará den evangelio. The Ten Commandments are still the Dies formula God mandamentu uses. ketu bai e fórmula ku Dios ta usando. Thou shalt not kill, thou shalt not commit adultery. Lo bo no mata, lo bo no kometé adulterio. Remember the Sabbath day to keep Kòrda it holy. e dia di sabat Six days shall I labor and do Seis all dia your bo ta work. traha, hasi tur bo But the trabou. seventh day is E the di shete Sabbath. dia ta God still holds those principles. Dios ketu bai ta mantené e prinsipionan ei. And he said, I will bless you. E ta bisa lo mi bendishoná bo. I will answer your prayers Lo mi kontestá bo orashonnan. because Pasobra you keep his bo commandments ta warda su mandamentunan. and do those things that I are hasi e pleasing in kos his ku ta sight. agradá den su bista. You wanna touch the heart of God? Bo ke tèst e kurason di Dios? I promise you, Mi ta prometí bo. when you start walking the walk that he's called you to walk, it's not difficult. Si bo kuminsá kana e kanamentu ku el a pidi bo pa bo kana, Satan try to make this walk difficult. Satanas ta purba ta You hasi can e make kanamentu it. difísil. Bo por. Tonight I will give somebody $1,000. Awe nochi mi ta duna un hende $1000. I got $1,000. Mi tin $1000. If you can tell me one sin Si bo konta mi un that piká, you have to do. un kos ku bo mester hasi, Is there a sin that you have to do? un piká ku bo mester hasi, Anybody over here? tin un piká ku bo mester Is kometé, there a sin that you have to do? tin un piká ku bo mester kometé. You got what is it, son? Clean up your room? Limpia bo kamber. There is no sin you have to do. No tin ningun piká ku bo mester kometé. When you miss out on the kingdom, it's not because God didn't do his part. Ora bo keda sin drenta reino, no ta pasobra Dios no a hasi su parti. It's because you got so busy Ta pasobra abo a bira asina drùk, wasting time pèrdiendo tempu, that you didn't spend time with God. ku bo no a pasa tempu ku Dios. There is no reason you should miss out on the kingdom No tin motibu ku bo tin ku keda sin drenta reino di unless you shelu. personally choose A that you ménos don't ku want to make it. personalmente ku bo no ke drenta. Life without Jesus is like an unsharpened pencil. Bida sin Jesus ta bida un pòtlot ku no tin punta. It has no point. E no tin punta. Do you believe that? Bo ta kere esei? Life without Jesus Bida sin Jesus is like an unsharpened pencil. Ta manera un pòtlot ku no a wòrdu di sleip. It has no point. E no tin su punta. You can have a pencil, but if it's not sharpened, you can't do nothing with it. Bo tin un pòtlot ku no tin punta, pero bo no por hasi nada kuné. A lot of times you're trying to live a Christian life without Jesus. I hopi it's bo ta purba biba un bida meaningless. kristian sin Hesus, un bida ku no tin nifikashon. The thing about it, you may have an acquaintance with Jesus, Bo por tin un amistat, un but do you konosí have ku a Hesus, relationship pero bo with tin un him? relashon kuné? When all the lights went off there in Florida, we had a hurricane some time ago. Ora ku tur lus a paga na Florida, nos tabatin un orkan un par di tempu pasá. And a lot of church people came to me and said, Pastor, Anto hopi miembro di iglesia a bin ku mi pastor. I did not know what to do when the lights went out. Mi no tabata sa kiko hasi ora lus a paga. You know, some people get uncomfortable with quiet time with Jesus. Bo sa tin hende ta bira inkomfortabel pa ku tempunan trankil ku See, Hesus. when you haven't developed a relationship with him, it gets uncomfortable when you're in a remote place by yourself. Si bo no tin un relashon kuné, eh, bo ta bira inkomfortabel ora ku bo ta den un lugá bandoná, alehá kuné. It's almost like he's a stranger and you don't know what to say to him. Ta kasi komo si fuera ta stranhero i ta, anto bo no sa kiko bo bis'é. But when you get a relationship Pero ora with ku bo tin un Jesus, relashon ku hallelujah, Hesus, aleluya. it won't matter where you are. No ta importá unda bo ta. It don't matter if all the lights go on, you'll still be able to talk to Jesus. No importá si tur lus a paga, tòg bo ta kapas di papia ku Because Hesus. Ta just a sobra. little talk with Jesus Djis un habla ku Hesus. makes it right. Ta hasié korekto. I believe families should come together. Mi ta kere famia mester bini huntu. I believe that you should have a, the Bible said, I came to give you joy Beibel ta bisa m'a bin pa duna bo goso and have it more abundantly. i mas abundante. You shouldn't live in a boring family. Bo no mester biba den un famia laf. You should always have something exciting to do. Semper mester tin algu eksitante pa hasi. You should be able to say things when you're together and just have a good time Bo in ta kapas di Christ. bisa ora huntu bisa kos i pasa un tempu bon. But just as you have a good time together, you should be able to pray together. Meskos ku bo ta pasa un tempu bon huntu, bo mester por resa And huntu. I'm throwing this in here because, husband, I found this and I had to do it for myself. M'a bisa esaki pasobra mi mester a hasi esaki pa mi You mes. talking about sometimes you wonder why you got things in your house and things are not moving right. Bo ta puntra bo mes dikon tin kos den bo kas ku no ta And kanando you bon. can't get a breakthrough in your own home. Anto den bo propio kas bo no por haña un, And un you're the solushon. head of the house. I abo ta kabes di e kas. Here, and I discovered that the Bible says, M'a it says deskubrí ku Beibel ta husband. bisa esposonan. If I got any husbands out here, wave your hand, husbands. Si tin esposonan aki fonan zwaai bo man. There's a lot of single men here. Tin hopi hende soltero akinan. Single ladies, you should be pretty happy tonight. Damanan soltero mester ta kontentu awe nochi. But for you husbands, it says, Pero pa husbands, boso ku esposonan, esposonan. in the same Di way, mesun manera. be considerate as you live with your wives. Sea kon komprensivo segun bo ta biba ku bo esposanan. And treat them with I respect. trata nan ku rèspèt. So that nothing will hinder your prayer. Asina ku nada lo stroba bo God. orashonnan. It says when you don't, when you're not doing the right thing in the house and you just going about shucking and jiving. Oh, so, si bo no That's ta a hasiendo kos black word. korekto den kas, bo ta djis lora bai bini. When you don't take your role serious as the head leader of God in your house. Ora bo no tuma bo ròl seriamente komo e kabes den bo kas. When you don't treat that woman, see, wait, stand up, honey. Stand up, stand up, stand up, stand Lanta up. para, lanta para. See, my obligation, God holds me responsible. I cannot preach unless I'm treating her right. Mi obligashon, Dios ta tene mi responsabel. Mi I no don't know por if y'all hear prediká me si mi no tonight. ta trat'é korekto. Come on up here, honey. Come on, come, come on, come Bin on. dilanti, bin dilanti Come on, un ratu. baby. Come on, baby. Come on. Bin dilanti. She's leaving me. E ta bayendo. But I want you to know Mi ke pa bo sa. there is no anointing on me. No tin ningun Unless I unshon first riba mi a ménos anoint her. Dios mi Dios ungié. There's no coverage over me. No tin nada Unless pa I kubri cover her. a ménos ku mi kubrié. If I'm talking all kind of ways to her, Si mi ta papia kon ku ta saying kuné, any kind of thing I want to say, bisa kiko ta kuné, there is no blessing in me. no tin bendishon den mi. But the Bible says, he Beibel ta says, bisa. so that nothing will hinder your prayer. Asina ku nada lo stroba bo It says, orashon. You must respect your spouse. Bo mester respetá bo esposa. And honey, tonight I want to say, Awe I nochi, love you. Mi ke bisa mi ta stima bo. Amèn. Hallelujah. Aleluya. That's a freebie for y'all. I had to learn that the hard way Mi tabatin ku siña esei di manera mas difísil. because I knew that God holds me accountable. Pasobra mi tabata sa ku Dios ta tene ami responsabel. And for those who are single, those single mothers, I esnan ku Or ta single soltero, fathers mama that nan raise soltero, your own tata nan children. soltero, obedesé. it says, do not be afraid or terrified because of them. No ta tin miedu òf tokante nan. For the Lord your God goes with you. Pasobra Señor bo Dios ta bai He will ku bo. never leave you. Nunka ta Do you hear bandoná bo. me, single people? He will never leave you. Soltero nunka ta bandoná bo. And he will never forsake you. Nunka ta laga bo. You don't need nobody to complete you but Jesus. Ningun mester kompletá bo, solamente Hesus. You don't need to sleep with nobody. Bo no mester drumi ku ningun hende. You don't need to be, let me put it this way. How do you want me to say it, Lord? You don't need to compromise to be recognized. Bo no mester komprometé pa wòrdu rekonosé. Whatever you're trying to get, God already got it for you. Lokual bo ta purba di haña, ya Dios a hañ'é pa bo kaba. You don't need to lay up with nobody. Bo no mester biba ku ningun hende. You don't need to belittle yourself for Bo no nobody mester rebahá bo mes pa ningun hende. because you are a child of God. Pasobra bo ta yu di Dios. And you always carry that integrity with you. I semper hiba e integridat huntu ku bo. Because what God has for you, it is for you. Loke Dios tin pa bo, ta pa bo ta. Behold, the Lord's hands is not shortened that he cannot save, Ata no man di Dios no ta kòrtiku ku e no por salba. nor his ears heavy that he cannot Ni hear. tampoko su oreanan pisá ku e no por tende. My God, he hears everything. Mi Dios ta tende tur kos. There's nothing impossible for him. No tin nada ku p'e. But sometimes this is what's happening. But your iniquities have Pero loke separated you susedé, from your God. bo inikidat a separá bo for di bo Dios. You can't ask God to do something for you Bo no por pidi Dios hasi algu pa bo. if you're living in your own world of sin. Bo no por pidi Dios hasi algu si bo ta biba den bo mes mundu di piká. You can't be shacking up and asking God to give you a spouse. Bo no por ta pidi Dios duna bo un esposo, You, un you, esposa. you can't be cheating on the job and asking God to give you a promotion. Bo no por ta hòrtando na trabou, anto pidi Dios pa duna Even bo simpler than promoshon. that, you can't ask God to elevate you Bo no por pidi Dios pa elevá bo. if you're not being integrity at the level He put you. Si bo no ta siendo integridat na nivel ku El a pone bo. Because every level is a bigger devil. Kada nivel ta un diabel mas grandi. And your sins have hidden his face from you so that he will not hear. I bo pikánan a skonde su kara for di bo ku e no por skucha bo. Whatever you do, you need to make sure you can't fool God. Loke bo hasi, bo no por gaña Dios. You need to tell him what your problems are. Bo tin ku bisa Dios loke bo problemanan ta. If you got a lustful spirit, say, Lord, take this lust out of me. Si ta deseonan, Señor, kita e deseonan aki for di mi. If you got an envious spirit, Lord, take this envy from me. Si e kos di spiritu, Dios, kita esei for di mi tambe. Whatever's not like you, Lord, Lokual no ta manera take it abo, away Señor. from me. Kit'é for di mi, In Señor. the name of Jesus. Den nòmber di Hesus. God's grace is around you. Dios su grasia rondó di bo. So whatever you got, anger, immorality, lust, God said, I got it if you Rabia, stand in my inmoralidat, presence. deseonan. Dios, kita nan for di mi presensia. So tonight I'm telling you, stop Amen. telling God how big your storm is. Stòp di bisa Dios kon grandi bo tempestat ta. And start telling your storm I kuminsá how big bisa your bo God tempestat kon is. grandi bo Dios ta. Hallelujah. Aleluya. God is bigger than any problem you Dios ta got. mas grandi ku kualke problema ku bo tin. God is bigger than all your frustrations. Dios ta mas grandi ku tur bo He's frustrashon. able to handle whatever you're going through E por tonight. handle tur lokual bo ta pasa den awe nochi. God has a purpose for your pain, E tin un propósito pa bo a doló, reason for your struggles, un motibu pa bo luchanan, and a reward for your faithfulness. i un rekompensa pa bo fieldat. Curacao, don't Kòrsou, give up. No entregá. Don't give up. No entregá. Don't give up. No entregá. I was making a banana pudding, Mi tabata traha un bolo di banana. and I used some brand new bananas. Anto m'a usa banananan And when my nobo. kids ate it, they say, Daddy, it don't taste that good. Anto ora e yunan a kome nan di tata, n' ta smak bon. I got the prettiest bananas I could find. M'a haña e banana di mas bunita ku mi por haña. So I went to the lady and I asked, the whole lady said, what do I need to do? Anto, mi ku e She señora said, otro, ki mi what tin ku kind of hasi? bananas did you use? Anto, el a puntra mi ki tipo di I said, I used the banana most bakoba prettiest usa. bananas I could find. Said? I used the prettiest bananas. Mas esun di mas bunita. And she said, that's the problem. You using something pretty. Esei ta e problema, usa algu bunita. She said, pretty stuff don't have it like the other stuff. E stuff tan bunita, no tin manera esun otro. So you need a banana that been through something. Bo mester un banana ku a pasa dor di You algu. need one of them brown bananas Bo mester un di bakoba nan that been maron. through the storm. Ku a pasa dor di un You need tempestat. a brown banana Bo mester un bakoba that ku ta knows what maron. it's like to sit out and be rejected. Ku sa kon pa ta para ei fó i You wòrdu need a rechasá. brown banana Bo mester un bakoba maron. that know what hurt feel like. Ku sa kiko ta sinti ora bo tin And she doló. said, when you use that brown banana, I di ora bo usa bakoba nan maron it ei. may not be pretty, Kisas e no ta bunita, but it's sure enough sweet. pero sigur e ta dushi. So tonight, I don't know what you're going through, Awe nochi mi no sa kiko bo ta pasando aden. but don't judge. Pero no husga, You don't know bo no sa what storm I've called her to walk through. ki tempestat mester ami tin ku pasa dor di dje. When you see somebody broken, Ora mira un hende kibrá, when you see them hurt bo mira nan den doló and unable to function and dysfunction, i no por por funshoná. don't go around talking about them. Pray No for them. Bai ta konta papia di Put nan, your- pero you resa don't pa know nan. what storm God told them Bo to no go through. sa ki tempestat Dios a bisa nan pa pasa dor di dje. If you call yourself a child of Si bo God, ta yama bo mes un yu di Dios, you need to be empathy. bo mester Not mustra just sympathy. empatia, simpatia. Never look down on anyone. Only God sits that high. No wak abou riba niun hende, Dios When they ta bisa. threw a donkey in the pen, Ora nan they were trying to pone, get rid of him. ora ku un buriku I'm ta about to close. den e And while they buraku, was- no tin ku bai When they every day final. the man was get some dirt and throw in the place where the donkey was. Anto tur dia e hòmber tabata tira un tiki tera kaminda e buriku tabata. And when they bring those dirt, he's throw the dirt in there all the time, throwing more dirt, more dirt. Segun nan ta tira mas tera, mas tera, mas tera. Because the little boy who owned the donkey E mucha hòmber ku doño di e was buriku. praying, Lord, I want my donkey back. Tabata resa, Señor, mi ke mi buriku bèk atrobe. And they didn't know that the dirt that they were throwing on him E tera ku nan ta tira was riba rising him up. tabata subiendo ariba. And one day when they came back to look for the donkey, the donkey was gone. Anto un dia nan bin bèk bin buska e buriku, e buriku a bai. See, sometimes the dirt the devil throw on you, Tin bia e tera ku nan ta tira riba bo, trying to get rid of you. ta purba sali fo'i bo. Sometimes the lies people tell on you, E e mentiranan ku nan ta konta di bo. the things people put you through, E kos ku hende ta pasa bo aden. the storm that you going through today E tempestat ku bo ta pasa dor di dje awe. will be the grounds that God would hold you up on tomorrow. Lo ta e tereno ku Dios lo sostené bo So riba dje let mañan. them throw the dirt on me, baby. Laga nan saka e, e, e tera. God got a better plan for me. Dios tin un mihó plan pa mi. It said in Romans 8 28, Den Romano 8:28. all things work Tur kos together for good. Ta obra pa bon. So if you allow me, it's going to work out for my good. Pasobra si bo permití You mi, tell the e ta bai truth on funshoná me, pa it's mi going to bon. work out for my Si good. bo tira tera riba mi, e ta bai spar You pa mi don't bon. talk to me, it's going to work out for my Bo no ta good. papia ku mi, pero e ta sa pa You mi bon. can't do nothing to me because Bo my no por God hasi is in nada ku mi, control. pasobra mi Dios ta na kontròl. So ask and it shall be given. Keep on asking, y'all. Pidi, sigui pidi. Keep on asking. Sigui pidi. The brain even reacts to when you pray. Na e When you serebro pray, ta papia na Dios ora bo The resa. mind has something up there. It's different when you're talking to one on one. E mente riba tin algu diferente ora Scientists papia have ku found that uno. when you start praying to God, Ora bo there's a kuminsá certain resa ku part of your Dios. brain that activates. Bo mente ta aktivá, bo serebro ta aktivá. God has a certain, when you pray to Him, Ora bo resa na Dios. your body responds to your Creator Bo kurpa ta respondé na bo Kreador. because it knows Him who created you from Pasobra the very konosé beginning. esun ku a krea bo for di prinsipio. So if you're suffering, I point you to the cross. Sufrimentu ta hisa bo na krus. In closing, these three Serando e tres ways that God answers. tres manera ku Dios ta He kontestá. says yes and gives you what you want. E ta bisa sí, i ta duna bo He lokual says ku bo ke. no and gives you something better. E ta bisa no i duna bo algu He mihó. says wait. Taking your Jesus ta prayers tumando bo orashonnan. that's coming from earth Ku ta bini for di tera and is covering them tonight. i ta kubri nan anochi. He's answering your petitions. E ta answer bo So petishonnan. tonight, don't let your prayers go to waste. No laga bo orashonnan bai Don't pèrdí. let go to waste. God only asks of you what He Dios- already placed in you. Solamente ta pidi di bo loke el a pone den bo kaba. Whatever He placed in you, He already you already got what He wants you to have. Loke el a pone den bo, bo tin ya kaba ku e All bo He wants tin. to do is activate it. Tur loke e ke hasi ta aktivá esaki. After the prayer, don't get restless. It says, just tell them wait on the Lord. Faithful is Espera, He Senado, that mira. calls you, Fiel ta esun ku ta yama bo. who also will do it. He said, I will do it. Tambe ta bisa lo mi hasié. Many, Hopi, many want to be discovered, ke wòrdu deskubrí, but they don't want to be developed. pero no ke wòrdu desaroyá. They want God to do certain things for them, but they don't want to be developed. Nan ke pa Dios hasi sierto kos pa nan pero no wòrdu desaroyá. The Lord can give you a better job, but Dios you don't ta want Him mihó to trabou. work on Dios your ta mihó character. trabou, pero bo no ke Work traha on bo your karakter. character. And sometimes He pauses your development Anto tin ora e ta para bo desaroyo, so He can structure your character. asina ku e por strukturá bo karakter. So when He gives you what you ask for, Ora ku e duna bo loke bo pidi p'e, you won't embarrass Him. bo no ta pone su kara na bèrgwensa. Sometimes I gotta chip away some of, that pride in you. Tin bia tin ku kita poko di e tin bia tin ku kita poko di e orguyo ku tin I den gotta bo. chip away some of that laziness in you. Anto kita poko di e e flohera den I bo. gotta chip away that place where you doubt me. Anto kita e kaminda bo ta duda. I need you to trust me where you can't trace me. Ko konfia ora bo no por haña mi. You are never too lost to be saved. Nunka bo ta muchu pèrdí pa wòrdu salbá. Do you want to see Jesus? Bo ke mira Jesus? I want to see him. Ami ke mir'é. For he's descending from heaven, y'all. Ta bin for di shelu. I don't know what day it is, but he said, I'm no sé qué descending día, from heaven. pero mi And on ta that day I cielo. descend from heaven. I riba e dia ku mi baha for di The shelu. Bible says the dead in Christ shall rise. E morto den Kristu lo resusitá. See, I got a son Mi tin un yu hòmber. that's gone. My son, my 20, he died in 2007. El a muri den aña 2007. But I know on resurrection morning I'm gonna see him again. Mi sa ku riba e dia di resurekshon lo mi enkontr'é di nobo. He said, The dead in Christ shall E rise. di e morto den Kristu lo lanta. I'm waiting for him to come back Mi ta warda pa Jesus bolbe from out of bèk. that grave. I know that's the only thing that keeps me going. Esei ta e úniko ku ta mantené mi. Because I know that there's something better coming. Pasobra mi sa ku tin algu mihó ta biniendo. And look at this text that I wak e teksto aki ta bisa. we which are alive Nos ku ta na and bibu. remain shall be caught I up keda lo together with wòrdu them. hibá ariba kuné den nubianan. Oh my God. Oh mi Señor. We be caught up in the clouds. Nos lo wòrdu hibá den To meet him in nubianan. the air. Pa topa Señor den aire. And so shall we I asina ever nos lo ta be with the Lord. semper ku Señor. God want to do something great. Jesus ke hasi algu great. I plan to be with him. Mi tin plan pa mi ta kuné. So tonight I want to reiterate, don't stop praying. I awe nochi mi ke bolbe When it enfatisá, no gets stòp hard, di you can't resa. feel like you can make it. Don't Si bo stop sinti ku praying. no por alkansá, no stòp di resa. When people walk out on you and lie on you, don't stop Si hende praying. bandoná bo, no stòp di resa. When your body is sick with pain and you don't know Ora bo which kurpa way ta to go, malu, don't no stop stòp di praying. resa. When your money is funny and you don't have nobody to pay your bills, don't stop Ora praying. bo sèn ta kabando, no tin hende pa Keep paga bo trusting debe, on no God. stòp di resa. Sigui You konfia don't Dios. stop praying. No stòp di resa. He'll bless you more than you. He'll bless you to your blush. E ta bendishoná bo. Ain't my God good? Mi Dios no ta Ain't he bon. good? E no ta bon. Ain't he E good? no ta bon. Give God some praise up in here Duna tonight. Dios alabansa awe nochi. Have thine own way, Lord. Have thine own way. Thou art the potter. I am the clay. Mold If you want to be in that great number, Si bo ke ta den e number ei. when God calls his children from all around the globe, Ora Dios yama su yunan for di you rònt stand mundu. with me tonight. You say, Lord, I want to be with you for Lanta para i eternity. bisa Señor, mi ke bin ta huntu ku bo I will not give up on my prayers with you tonight. Mi ke pa Will you resa ku bo stand with anochi. me? Bo ke para huntu ku mi. I want to pray with you. Father, I Mi thank ke you resa ku bo. Tata, mi ta gradisí bo. for not giving up on us Ku bo no a entregá riba nos. when we have sometimes given up on you. Ora ku nos a entregá riba abo. So, Lord, tonight we realize that there's power in prayer. Señor, nos ta realisá ku tin poder den orashon. So, Lord, we pray that the devil would not take what you've given us to connect with you. Nos ta resa ku e diabel no kita lokual bo a duna nos pa nos konektá ku bo. May we lay hold to those promises in your word O ku nos por gara e promesanan ku tin den bo palabra. that you will never leave us Ku hamas i nunka lo bo laga and you nos. will never forsake us. I nunka lo bo bandoná nos. May we stand tall Ku nos por para firme, and altu trust you i konfia den bo. in the midst of the storms. Meimei di tempestat. Bless everyone who's here tonight. Bendishoná tur hende ku aki anochi. We pray that you watch over their finances. Mi ta resa pa bo kuida nan We pray that finansas. you would touch those little that they have and make it much. E toka e tiki ku nan tin hasié hopi. May they be faithful in their tithe and offering. Ku nan por ta fiel den nan diesmo i ofrenda. That you can bless them abundantly. Ku bo bendishoná nan abundantemente. Now, Lord, if there's any sin that's blocking our blessing, Si tin kualke piká ku ta stroba nos bendishon. everything away from us that don't Kita tur kos for look nos. like you. Ku no ta parse abo. And may we keep on praying. I ku nos sigui resa. Keep on praying. Sigui resa. Keep on praying Sigui resa. until you come and take us home. Te ora bo bin hiba nos In kas. Jesus' mighty Den name. nòmber poderoso di And Hesus. all God's children I tur said, yunan di Dios ta bisa. Amen. Amèn. Amen. Amèn. And amen. Amèn. God bless you. Dios bendishoná bo. I look forward to seeing you tomorrow night. Mi ta wak padilanti pa mira bo mañan anochi. We will have our praise team. Will you stay with us as we our praise team is coming? We Nos want to praise close team out with this Ta bai sera this song. e kantika aki. Join us all together. We have our benediction. Uni ku nos, despues pa nos sera ku orashon.